Después el vacación del mga vivientes na dila kada cual provincia, hinay-hinay también tabira na syudad mga pasahero. Mayoría di ila amo mga estudyante tan escuela na syudad, siendo este semana el abría también el clase para na año 2017. Cuantos también amo mga quien trabaja aquí na syudad. Na montón de mga pasahero tabira na syudad, dahil también de montón el quien volve na mga provincia, quien está por cuantos días na syudad. Por ejemplo, este familia de señora Anastasia, quien ya celebra el Año Nuevo aquí na syudad junto con su mga anak. Pawalbida según sila aura na magsaysay junto con su esposo y anak. Na mayroon ko ng ng anak diyan sa Kapasunangka. Oh, dito ko nag New Year. Según con el encargado na Integrated Bus Terminal Mario Roca, 33,000 pasahero ta anticipa sila llega y sale na syudad. El subido número de mga pasahero el anticipa hasta a mediados de este mes de enero. Ta principio liga el pasahero anoche pa, no, from the provinces, aquel yaman New Year na diferente probinsya ta principio liga, no, and then el aquel también yaman New Year aki kanaton, so ta principio también sila volve, no. En conexión con este, el está estricto el seguridad na IBT, incluido el estricto chequeada de mga bagaje del mga pasahero. No hay también según grande problema y enfrenta mga pasahero del mga pasaw días. No hay también según falta número de mga bus a mediante el montón de mga pasahero del mga pasaw días. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.